Subed el mo er a rechad er a Ollei er a Ngaraard er a town hall meeting. Ng okiu a ungil e ngar bab el omengull er a rubekul a Ollei me a omtechei er a Ollei er a Assembly er a 30 el Olbetibel er a Ngaraard, e a subed e dirrek el okedong a bo er a rechad er a beluu er a Ollei el kirel a town hall meeting er kid el obengkel a ta er kid e ngelekel a Ngaraard el Kohosial Jerome Esebei Temengil, el ngii a remurt el mo er a kingellel a delegate er a beluu er a Ngaraard. Ngak el Jerome Esebei Temengil a kmal mengemedaol er kemiu el rokui el chad er a Ollei me a ngii di el chad er a Ngaraard el ngar er a beluu me a ikrel a beluu me moutekangel el mei me derrenges a urungulek el kirel tia el rurt el bla ktibil er a renguk e semeriar el mo omtechei er kid a rechad er a Ngaraard el ngar tia el kingall. A ongdibel er kid a mo er ngii el ua tiang. Sils, October 9, 2020, Friday, basio, Bai er a Ollei, Ngaraard State, time, 5:30 PM to 8 PM. Me a le uaisei e kom kmal mesaul e di bo dekasoes er a taem me a dirrek el basio me a sils el beldukl er bab. Sign, Jerome Temengil.